Dechreuais i y cwrs gan cael e-bost o'r fy menaeth yn gyntaf, ond cafodd fy menaeth e-bost o'r Assembly Government. Penderfynais i dechrau y cwrs achos ro'n i eisiau ddysgu iaith newydd a just gwneud rhywbeth sy'n wahanol i beth dwi'n gwneud bob dydd. Dwi wedi mwynhau yr cwrs yn hollol. Dwi wedi mwynhau mynd i'r ysgolion Gymraeg a siarad â phobl sy'n gallu siarad Cymraeg yn dda, o mwy dda na fi, pobl sy'n rhugl. Dwi eisiau datblygu'r iaith yn fy ysgol gyda'r phlant a athrawon hefyd. Mae cwrs wedi newid y ffordd dwi'n dysgu. Mae cwrs wedi codi fy hyder yn y iaith. Dwi eisiau nawr mynd yn ôl i fy ysgol a codi'r hyder o'r athrawon arall. Roedd profiadau yn ysgol Gymraeg mor dda i fi achos ro'n i'n mewn sefyllfa roedd rhaid i fi defnyddio'r Gymraeg trwy'r dydd heb Saesneg o gwbl. Ro'n i'n defnyddio'r Gymraeg trwy'r dydd a jyst newid fy meddwl i mewn defnyddio'r Gymraeg yn gyntaf. Mae fy hyder i wedi tyfu drwy'r cwrs. Dwi'n gallu siarad yn dda, eitha dda, dwi'n credu. Dwi'n gallu cael sgwrsau gyda pobl sy'n gallu siarad Cymraeg. Dwi'n gallu darllen llyfrau Gymraeg nawr. Dwi'n gwneud llawer o gamgymeriadau o hyd, ond digon o hyder nawr dy fi i just ceisio, defnyddio'r iaith i'n rhe. Dwi'n gallu siarad â rhywun sy'n gallu siarad Cymraeg.